Dúirtún or it late to our emergency services are rare. Go bhris sé isteach. Ach an is tá tú ag rá nach chuir glas ar an doras. Mu sé sin ceart. Sure cén difricht a dhéanse. Níl mé ach a géirí a dhéanamh cinse cén chuig go díreach ó tharla rudaí. A ghuiir tú le Jerry go méid tú leat féin sa clinic sa Tróna. Ní ruirt. An bhfuil tú cinse. Tá. Níor thug tú éon leididó de himpist fiú. Níor thug. Tá tú cinse faoi sin. Tá. Níl sam. Oh, for frig's sake. I mean, Hilo and Green will she be cons. Gur he héad atá locht. Tá go réine sé Vince. Gawagi ama agus berigi an jowl in seo. Vince. Ní leon gá leis an céáil sin iompar. Tá mí déile ar an taobh céan an seo. Tá sé all right. No, níl sé all right. Seans gohfuil an bastard sin ar an bhealachamachchas an tíir seach bhí láthair. Agus sibse a chur ama mú an seo le ceisna a bloody seafáideach. Tá tú gáil thar fór ina sé Vince. Oh, haar for. Misha. Adam Day, Vince. Dim mahach hain. Right, come on. Brianna, leagais ina sé Vince. Máis na hall Vince. Brianna, tuigin muideach í éiríonn sé bin seo. Ach cátas a hiscin freisin nach chun Sandrin seo a ggéar na félicí tá í chinú, le go seaasa sé a gúirte machchan seo. Sílam gúil má gáhan agam inis. Má cuimhníonn tú ar aon rud eile stór, is féidir le léchúram ar an ihir seo. Agus chunáid mé ar an óla sibh se cólua agus a bheits a aon scéal agan. Bá má bhí. Tá brón orm. Nancy. Ceart dhéanaan seo, peatait fel a winter. Níl mé ná. Ach cén fád am cínte go dastíon tú bhá. Hey, seo. Seo, hey, gwylyn, seo, tá go ré. Nancy, cead a hain? Ní féidir am gáil isteach sa teach sin. Orm sa tá locht. Ach ceart a túrá cén locht. Tá mar rud ag gur úr mé rud éigen faoin Jerry sin níos luúa, ní bheoh an túfáil se tála. Brianna is stór, ní féidir le a bheith smína mar sin. Bernie? Nancy, cead a hárlach? Hey, cead a mí cheart? Ansíú sinnéad sa clinic a réir agus riniu éagnamhara. Go táí dí sin. Uair siad a téirine? Má níomhar fós. Uair tá go céin? Tás, an Jerry sin a bhí hart le garid. Waidan, bhí san gur rúd cinnt éisteach bhí moc sin. Mas tú céin? An Julie drogaí an ús as blag lia. Da bhí sé faoi chóram hinéad le tabla tús. Ach, cefar an seo ras na rún? Ceút sí héana bhhacht? Ní lisam, dan méiste a réir leis na chalíní nuair a tugad sin héad chuig an hospital. Siad a fuaí ar an orlársta clinic. Díreach in a dhé, créúir. Tá si tan rína chéile. Tá ná meach. Bhfuil sí smáile fós? Tá, ach níach go méisteach an ar maidin. Well, bhí sé choluas san agus níor a mé géirí fel carrascóib. Nancy, chrí. Níor a grabbeach at bheith teachtasteach teirneamh. Lí lisam cad é le dhéanaing. Wel, ceapan gur chórgad go siarach go bláideach. Ní lisam. Fág seo. Racha me se bháile leat, gnáir tú a chudédaí. Chramát Bernie. Má habara. Arba leis sin gromad cuairtúrisc. Cuairtúrisc, cefar út mar sin? A tú táústóir, tí sí go maice a gceisteit. Míhall, mas meachtas ná fás cún hartcam. Tá ir sin le díanana, idir an cefegus réiteach an chóisiir. Ó ní fáid be, ce a gar am íonna? Well, mámas an nebcin is na smálach, déan se lecht ráile na áirbh agus tasúlach an eall rodín seo? Tá go má, right? Má chaiseach chu go dagan tá sin ír dú a chuoine. Is cum ceach más rodí gáil. Dí tá sin rá. Chuimime tuchan ar thairs cin tailín. Chumnis? Is céad heapá. Well, chuí bhúil sé Bernie, chuí bhúil sí fí láid ní me compórta a tógáil táú.
Ja, well, bhíal bhí mis cuimre ar freisin. Agus ceapan go béit san airige sinna bailcht ag gaiilích an rití áisianna. Ce chuí? Ceapan gneach se maithaiste a gceapach sí gur sí testalhain, gur sin an cúnahairt chuin. Beit, is níl sam. Ach nuair leis a tubaiste, is féidir leis a maithasíocht as áite be, ag gáme be. Ja, stoi gúla ceartad. Agus béidir gur rudín began ús an check sin chuir a chailínar, bhealcha leasa. Hai. An féidir an chúna bhórt. Oh, ní dóil an gúil ein rud le déanamh. Sinead. Gur mágad rénos. Right. Well, a bhanna mé nú ar fearlibh gan na móim. No, ní gád éit fannacht, Nancy, ach gur mágad faoi hacht. Ná, bre. Nancy. A bhaní tú. Má siad a hála? Cinse stór. Gur mágad. Ó, an lena bhót. Siente nicht ab! Geh mal genau dazu an Scharum! Is waar contourtach é. De bhí sé mar sin a riamh. A d'igan sibh. Cá sibh bheith cuaramach. Siogad just stór. Cá sibh chuna le chéile I gcónaí agus sibh teach agus amach don scoil go dtí go merfar ar. Ag dí amháin atá is ceard eile riálach an fear sin. Jo, Misha. Hello. Sé tá cant. All right. Gur mad. Slán, ja. Tá sé gafa go. Áine seo go háiltíalta go mar seáil. Brenarab. Iad ag fáidir am, hí le go lepar me. Bhí siad lúca, tá sé ligad a chaigen. Sach na cláidí sin. Lígann arbhéin nach fecinn siad fiú me. Gente aglam sa go a scír op paranoid, bo me te wente te dan waar go aan de gangart. Je doet me tellen dat de waar ons to charge hier. Ach sin í tá sé síle. Iad le go fáidir le seans, bós teo chásalú. Is go déit a contact se lassen. Dat was een neidere. Is cumlú. Níos ag teis me go master ar Jo agus áirtsa. Is cé a dhéras me na íonn siad. Go bachcha sí láh na bás hain le áde bhela. Well, hog a run a raibh í Munchausen sandú. Mar chéile. Tí an aitige tain séú a hanna. Cait a lóir le daoine. Bearlam sa do bhhaach se amach mar fad. Shags, must do will Nancy's Daniel go amach le chéile bhád bhfuil? Ó, tá sé pí amháin, is seanar se bhád thart an seo chuir bin ar bhfuil said hiúpidíad. Ach líginn siad ar penna scéal mór am dear. Seach, must do si choiríre faoi? Ó, mar sem man go gap an gúil. Man am gan ús bhfuil Nancy ní seannach chuil go le scíile leis sé bhés agus gona cheanna leis dúhanacha. Seach, must do si sásta. Ó, stoi gúil. Ce bhfuil net se spéisi Nancy éad? Ó, fá be amán, neamach a féarúid. Brenna, kom se gobbe de. Ik gur ball, all right? All right, Liam. Hello, Angela. Gur míle mai go bhhaige. Chil a fach néad bhhart. Céirt, neachhála. Roi fer an siarí sa clinic ré agus teag na sé. Ó, sála amach tíis. Ó, bhaid, an bhse a fér. Íle go bhuiar go fáil. Ó, féan bhacht. Go dé frucht? Tá mar hálín se, go mlisce. Strach leat. Right. Nes sé star a hot fa hinnéad. Gréig nu ibe? Sé. Hola. Lá mágaí.
Mama. Ir séhfuil ar mar an bhfuú a rísin fan bhehacht. Ó, má sé séchaúil te go réú sin níl sí ceart chu be óbása dí a chuúr. sé chéine be tan sinnéad. sé chusa leoliad le a hall. Right. Go dtí thug buéis dúr sa déú. Tá sé go nachúla sam. Scosú nachúla ag mór an duine. Rún mór a hebí cén fá. Sláin bhile. Slán Angela. William san áid ceart. Mar sé dé tarrá go bhfuil bhí, agus dí chéad míle fáilte. Gur mí mahbud. Tá a séras tócha. An bhean céine sin. Agus tá me fíorhuiicuid fi gur hálachtú, agus tá túla nach sésin mu chutínis acht an bailachar fad a sásna. A bhuiise catantórá. Siú nach bhfuil mar bís te bhála dhéanamh le cólín le blianta. Sin a bhiscum cad a hála an bharbocht. Ó tá súl go mór an éáil. Well, fág dechannis, mar ní mu gar go bheice se údigan tú éitis go míach chun de surprise. Beidir go bheith mí fanna í bóhhaigint. Ó, jo ní an ó tú. Mar ní le meile seach pobbháin agus mar gas a cólí letán, an ní étain ráid a hachant, mar is chuide gon trosganna má heige tú leitna. Nach ché díhel an díala, me filter eis a réan héist blianta fada. Má bhéal tírim, as gan éon bhlaise de fórtar cartagum le fad an lá. Ní bheith stráhartíí ráthir, be neart táma de bála de bhéla locha. Nach chuteach bhainn scoisteach agus tinnom siú pantéid? Bhuiise mar a bhle té, agus mar an gan é. Cumder. It's mom and the rapist. God, so you must have got whole cup to it. Did toch dinner behind the bounty again? Cause this is happen on her daughter behind. Rosa, can you get second in the Jewish Roche and me to teen maiden? It is the roger to soul. Dinnish. Can't do it. Was het niet handen er wie mijn masjoel? Ik had die arm met de himpest. Nee, ik heb daar. Mijn moeder Dave. Ach, wat keel op het zo. Zit toch tussen van zeggen? Zo ik heb hem gaan in de nis. Voet hem in. Niet weten dat dat sneden is, spoilwoeltje. Dus bij David is toch joggen naar mij. Sé David her nach. Sé. Nu geppen du kom med bolle kraken le cholle lader gaat het arm. Niet geppen. Zo. Wat vaart er dan zo? Die geppen. Dat is aan. Maar ze gedien is. Rosa. Nou wie queene. Brenna. Laura me leis ní dat mat tú gera. Notation, Ray. Hey. Hey, tá sé áráid a stór. Tá sé gafe níos. Ní bhfuil an dit níos mó. Tá tú sa bháilte. Tuach mí just seo. You know, be gafrúd ceart. Gelam dit sé, okay? Rosa. Ja, be chollard kaart, Rosa.
Hi, Mama. Hallo, Liam. Ook al nummer de Lena. Best du göra konen på kon chakam. Ja, Kate, kan insma. Taite fyrir som mar dira makka me kasta la kolin histi haig. Mish vest kur dal mo logo le vel stecha ge berti se gefi. Kjorje. Kan insma wat. Was ik den sunnish achlana todarsen og gulur slishit. Hagwa. Ben ja, Nancy na ga Liam. Kyle ber stoi. Ach tá sad gúiltíní sinna na húiliam, mar dera. Tá síl héinice. Agus cegur málim huaceal cursíme men staidearach stoma marí. Fekistam go. Fan second wama. Ik heb ons gezien om zijn Nancy naar het kindje. Wel ja, nooit goeie met jakker toerisk. For frig's sake, wama. Kun je later machts me grassa? Niet past niet smoema. All right, Len. Sorry. Agus más fear de sin feic for Forbert Huntasach a tachtú na halíana sa gaiilteach sa machchan seo. Táimní le an nuachtíide cethir in Drabán Connemara. Hey. Hey. So, cechol sneid. Oh, teď na chola buchas le dia. Cén chuí bhfuil tú hain? Bhfuil tú garig tú níos fearr? Tá. Roise tá mé anmhuiig de chéin, agus do riana. As ocht an takeíocht agus an cionna tá si bh go tóirt do hinnéid. Tá si bhínta go líg. Níor was táda nach níos duine belle. Well, ceapan mé héin agus snéad gúil an tálinn si bheith agan. So, ba chum a líban sin, do bhain sa mála chéad bhrenile, an as gur ar choiste. Well, bhfuiln godóir an seantas fearr de chéin sa síl. Ach, bei fáilte rómh gcónaí sa teach seo, se tú sagahh sin nach bhuilas. Tá an bhirt inin is fearr ar an dán agam. Ní lig sibh síos a riomh me. Nes se bhchan. Á piún brethe bailíart. Je kan me zien. Oh ja, we willen je een down takken. Tolga, nog moet u kerken niet recht me ook liefst hoor. Maar sin seo tá tú bhehannaí, agus an bailir fad cuairtaí má bhain go bar. Brena, bhfuil tusa gearra an san praís tá dhéanana go dhéireáir in bhile. Agus tá lehann seanú me de binir le cas le máire. Fág seo hosa. Ach tá piún le hálagum. Fágad a dhíana nach chun chána tá. Siúmhaid. Fang a bheith me chóta. Déon de leat na lu. Wel hé, meis. Ceart tú go lígan leis biúnt, ní heachtar airgad ar sa teach seo. Ó, diabla! Daniel, hi. Hána mé se tarchan, is a duine darban an John na lachlanné. Cai go fríú cean na córní ar sifta cintile. Measú, ar chuir go mé choráise go manc nó an gnáim an seoáir. No, tugi me sé, lecha me seach na mancar maidine. Alright, slán. Deachnatain sin, agus fánánas go gur a ghlíchart, agus na hééis sin nílá ach siúlt síos tíireachan sin agus is deach sa gefe. Digim. Nach ar chólín bhacha bheits a tíntas nó ag sé siúlasteach a dorasú. As nach her, an baist. Deachnatain sin. Tínte go bú. Ná ce féin seo le seach, tínte sí seo bú. Bágiad. Go dtí bháil go bil, a sé seanú mé de be. Híle, má carí go más fear meachop. Ó, bhuiir bhir a ce tá sí luas ar tréimi sin, go luas a go táta, tí ar amach bealacha. Chor leat, chur cácha. Cácha, muss ich istelcha sel. Ok, lean gínis. Be mar tú tisteach chólín le haidíine be glá blicha mar aie, ach ní a géan táda faoi. Agus an sin, be táb de chrúpa bachasam.
agus sin lébu ar fád amach tú pedar amach cocha, agus sin tu masí níos le hain dára surprise ó te. Tá sin ar fád agaí? Má má mar sin. Chúine bochta táid. Áras bhaid het a bar de broide. Gus na tart. Ó tá gan. Gaíháil. Still have to chocolate. Dyn nhw Jory cho. Níl me sé 7 blian. Níl me se a 6 go san naí. Tá san chládaí bra. Rágad. Fáilte rud. So, ceach bhfuil sinnéad? Ó fásach. Gaile? Bhí sí ar nós duine nachráach, le bhío nó a dégan. Is beag mahas bhí me déanamh, ach do bhí sí có buach as gach rudín beag bídeach ar rinne mé, gréithúir. Well, tá cinse gur aon bhla fuirtú tilse go mágad. Ní ra mór an gráid mé héin agus snéad a riamh. Ach mar sin héin. Bhfuil is agad sin ceangan na rudí is mó haíon an fúta. Ceir é sin? Tá chrí mór. Bhí tá bháin go hinine den neon ar a heasta tú bhaid. Cum a céntáine sa bhí idir í riamh. Stoppa tú. Ceir deile dhéanaing, is cuid am a bhaintear in sí. Nach chin go ddíir go tá rá. Agus ar a gcuí céine, thug tú seans gan Jerry sin, nó nach ra duine be heile sásta dhéana. Agus sin an buchas a thug sé goit an bastard. Ansaí uafasach mar sinna dhéana ar bheandaigh ar a thar. Ó, come out here. Ná lá go dé go jo. Bhí sé sin intach tá me béirhuicht. Fiúáin má bhí níos mícha ar a gácha? Fiúháin má bhí níos mícheart ar a gácha. Well, tá surprise eile sem. Agus céir de sin inis. Wish fiachan seo má dhéanana chumrádaí, a chunas tá tú cholaí. Leoas bidóí. Hélas nach fi chin rééis tú go brach, ha? Asúla chun gúil tú gosásta gcéanna mi siiscint. Well, ní me sé hárin an nála. Well, hárin rudda chin an nála. Gaidí go fúil, ní fála bu ráid go tom thuigirta be. Rana, le gasanis. Ó, sé, le gáid. Gus mu de behanna chránna ar le seachta.